DCGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Mega Force Patrol. DCGB, Bareta, alas 12. DCGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang Sabado po ngunyan, petsa 20 sa bulan kan Hulyo 2024. Ini ang Bareta alas 12 asin kami ang sinong magiging tagapagbareta. Si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daingiba. Sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal, ipigreitirar ni Public Safety Office Chief Retired Colonel Rolis Guerra na sarado ang Rizal Street kan Legazpi City. Bagpo na launan nin hapon sa aga sagod matapos ang programa para sa opisyal na pagpuon kan Private Schools Athletic Association o PRISA National Games sa siyudad ngunya na taon. Sigung kay Guerra, likayan ang una ang Rizal Street magpo na launan nin hapon sagod sa matapos ang seremonya na pwedeng magdurar nin sagod sa 3 oras. Sinabi kan opisyal na susug sa Traffic Advisory kan LGU Legazpi Information Office para sa opening ceremony. Kanasabing aktibidad, pupunan ninin banal na misa alauna sa hapon sa Albay Cathedral asin parada man kamang atleta na ang ruta hali sa Peñaranda Park papasiring sa Bicol University. Mientras tanto, ang mga maapektaran kan road closure asin traffic rerouting iyo nagkapir ang porsyon kan Rizal Street, Tandang Zoray Street, Doña Aurora Street, Imelda Roses Avenue, F. Kennedy Drive asin iba pang mga tinampo pasiring sa Bicol University. Katakod kani hinagad gan opisyal sa publiko lalo na sa mga biyero asin drivers kamarinay na bikulo ang kooperasyon asin pasensya bilang suporta sa dakunang aktibidad kan PRISA 2024 nagigibon sa Legazpi City. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Nasa 10,000 na atleta, coaches, kasabayan sa indang mga opisyal asin iba pang delegado hali sa sobra 400 na pribadong kolehiyo asin universidad sa 17 rehiyon sa Pilipinas ang mapartisipar sa Private Schools Athletic Association o PRISA National Games sa Legazpi City ngunya na taon. Sigun kay Senior Fire Officer 3 Madonna Rempilio kan BFP Legazpi asin pamayo kan Planning Division kan Incident Management Team, nakalatag na ang sa indang plano para sa seguridad kan mga atleta, sports official asin iba pang bisita para sa nasabing aktibidad. Sa iyang ipinaliwanag na mapawagasindanin kadakol ng mga tauhan sa mga billeting areas, yaonan BFP para magsiguro sa supisyenteng supply kan tubig. Igwamanin Aleco team na naka-standby sa Incident Command Post na makukuha sa Ibalong Centrum for Recreation o ICR. Igwaman sindanin ipigdiseminar na reporting forms para mas madali ang pag-consolidate nin report asin pagtaonin aksyon. Preparado naman ang 11 ambulances na ide-deploy bilang pag-antisipar sa anuman na emerhensya kung saan nagkapirasan nagpadara iyo ang LGU Bakakay, Ligao City, Bicol Regional Hospital and Medical Center asin iba pa. Ginana ni Jane Isabel Velasano kamalilipot albay ang Face of Beauty Philippines 2024 sa katatapos pa sa ng kompetisyon sa Miss World Philippines ngunya na taon. Dahil ang kini sayang irerepresentar ang Pilipinas sa Taiwan sa bulan ng Setyembre para sa International Face of Beauty Competition. Katakod kay ni nagpaabot ng pagbate ang gobyerno probinsyal kan Albay matapos magtaon in honra sa probinsya na saro sa patunay na magagayon ang mga albayano. Pinag-iingat kan Social Security System ang mga miyembro kaini sa mga peking text alert na may link hali sa mga individual na nagpapanggap na may koneksyon sa SSS. Sa entrevista kan DZGB News kay SSS Legazpi Branch Spokesperson Jeanette Mapa, may mga miyembrong nakaresibinin mga peking text message may kinaaraman sa benefit claims, pag-expire kan contribution payments o kaya my.sss registration. Piglinaw ni Mapa na daipagklikon ang link sa mga siring na mensahe dahil madirekta ini sa sarong phishing site na pwedeng kumuha nin personal na datos kan sarong miyembro arogan SSS number asin login credentials. Sa bareta niya to sa lado nasyonal,
Apektado na nagkapirang bangko sa Pilipinas, nagkapirang oras matapos na mai-report kan Microsoft na may pigpapakarahay ining issue na nakaapekto sa pag-access ka mga app as in serbisyo kan Microsoft 365 kasudmang Biyernes. Dahil hindi nagpaluwas na advisory na nagkapirang local bank arog kang BPI, Union Bank as in Metro Bank katakod sa epekto kang global IT outage sa indang serbisyo. Sigon sa Bank of the Philippine Islands o BPI, pwedeng magsapanin delay ang publiko sa bills payment as in interbank fund transfers. Alagad magagamit pa man giraray ang ATM, CAMS online as in mobile banking services kini. Sigun man sa Union Bank, apektado ang sendang customer service hotline as in online credit card transactions as in nagkapira pang serbisyo kini. Pero pwede pa man giraray na magamit ang sendang mga ATM as in siring man kini ang naging payag ang Metro Bank. Sa post kan Microsoft sa X, pinagigibon ninda ang pag-reroute sa napiktaran na trapiko asin na obserbaran ninda na nagrarahay na ang sitwasyon. Dahil man kayo nibigwaliwanag pa ang daylan kan outage. Makusog ng pigmomonitor kan Department of Information and Communications Technology o DICT sa paagi kan Cybersecurity Bureau asin kan National Computer Emergency Response Team kaini ang nangyayaring global cyber software outage. Sigon kay Assistant Secretary for Legal Affairs asin DICT spokesperson Renato Paraiso, naan padagos na software outage kausa kan salang update kan sarong cybersecurity provider. Ang software outage nakakaapekto sa mga kumpanya sa bilog na mundo. Siniguro kan DICT sa publiko na ang mga departamento dai nagagamit din parehong cybersecurity service provider asin daing DICT system o asset kan an naapektaran. Padagos na nakipag-koordinar ang ahensya sa mga stakeholder para makakuha ni detalyadong impormasyon asin maraot ang bilog na epekto kan insidenteng ini kan Pilipinas na nagagamit kan nasabing cybersecurity product. Mientras tanto, may nadagdag sa mga priority bills kan administrasyon na tututukan kan Senado sigong kay Senate President Chis Escudero. Sigong kay Escudero kay bana na digdi ang tax sa single-use plastic, mining fiscal reform bill, pag-amyendar sa Electric Power Industry Reform Act o IPIRA Law, nang kamabutan niyo ang pababao ng presyo kan kuryente asin siguruho na may sufisyenteng supply ang nasyon sa masunod na mga dekada kasabay kang pagrambong kan ekonomiya. Kay bana naman sa prioridad sigong sa Senate President ang propestong Department of Water as in create more to maximize opportunities for reinvigorating the economy bill. Dagdag pa niya na nagkapirang bills ka mga kongresista, iyon ipaprioridad man sa Senado. Sinabi ni Escudero na dadakol sa sendang mga senador, kay bananan sa iyang sadiri naghali man sa Kamara, kaya nasasabutan ninda ang importansya na may pasar ang mga propestong lay na pigsusulong ka mga district representatives sa kanya-kanyang distrito. Bilog na ang pagtubod kan Commission on Elections o COMELEC manungod sa gigibuhon na regulasyon sa paggamit ninmang iba-ibang porma kan artificial intelligence o AI. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, igwaman o dainin delay, mapaluwas ang komisyon in guidelines na iyo ang susunodon sa paggamit kan AI. Nagpapadagos man ang konsultasyon, nagginibo kan komisyon kasabay ang nagkapirang mga eksperto para aramon ang mga klase kan AI nagagamiton sa paparaning eleksyon. Sinabi na Garcia, anuman ang maging resulta kan gigibuhon na konsultasyon, asin pag-aadal, ipupursige ini kan komisyon, kasabay ang pagpapaluwas nin guidelines. Nakahanda man ang komisyon para depensaran ang desisyon sa korte, kasabay kan pagsasabi na may diretsyos ang otoridad kan komisyon para mag-regulate sa man iba-ibang paagi o porma kan information dissemination, gura numan ini kalimitado susog sa Fair Elections Act. Kabareta niya to sa ibang nasyon, napiktaran ang dakol ng mga airlines, bangko, negosyo kasi nagkampi ng mga emergency services matapos na nangyaring global outages. Nagkahalian na sabing problema sa Microsoft Services kung saan siniguro kang kumpanya na pigresolbira na ninda ang problema. Siguman sa Digital Security Authority kan Germany ng global IT outage dahilan sa faulty update hali sa cybersecurity company na CrowdStrike na napiktaran ang mga Windows-based computers. Sinabi man ni CrowdStrike CEO George Kurtz na sa indang naraman tulos ang kausa kang problema asin nairahay na ninda ini. Paglilinaw kang kumpanya na bako inihali sa hacking. Ang nasabing problema nagresulta man sa pagka-delay kang kadakol ng mga flights sa bilog na ginaban.
Baretang Sports, mantinido pa man giraray na daing daog ang Strong Cup Pilipinas sa nagpapadagos na William Jones Cup sa Taiwan. Nadominar ninda ang Japan under 22 sa score na 92-79 para makuhaan malinig na anom na gana. Dakulang hagyat sa nasabing team ang laban dahil sa kawaran ni nagkapirang mga players na sina Angelo Kiwame, Renz Abando asin Taujan Anji. Si Kiwame igwang pigmamati sa tuhod mantang si Abando may injury sa kamot, mantang nagpaparahay man si Anji. Nagbida sa paganakan Pilipinas si Chris Macala na nagrehistro nin 26 na puntos asin 7 rebounds, mantang igwang 17 puntos, 3 rebounds asin 2 assist si DJ Fener. Igwa pang 2 kawat ang Pilipinas para masweep ninda asin makuha ang kampyonato. Magatugang yan ang panggabilugang sa tuyang alas 12 mga bareta. Pinipon si kinalap sa DCGB News Bay. Sa pagkana nagsulat kang bareta, katuwang niya to dyan si Jenny Matibaliaran, siringman si Sharon May Liron. Sa technical side, si Kuya Nems Flora, DCGB Social Media Department, kay bana niya to dyan si Jerome Nico Martinez. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolot. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. Stay tuned mga tugang. Masunod na ang programa kan University of Nueva Cáceres. Thank you po. Bye-bye. Sa indong nadangog ang mga darakulang